za zatką złego ducha. Bądź naszą obroną. Aby go Bóg potrącić radził. Pokornie o to prosimy. A Ty, Boże niebieski zastępów, rozumiejąc wszelkie inne duchy złe, które nas chowa do szludskich po tym świecie krążą. Mocą Bożą spójrz do piekła. Amen. Sporo jest osób tam z komitetu od nas? Najwięksi. Dużo jest osób tam z komitetu od nas? Tutaj, żeby się modlić. Widzimy, że cała ta akcja jest tak ułożona, żeby eskalować emocje, żeby jedni na drugich krzyczeli, jedni drugich przeklinali, żeby się jedni na drugich złościli. I do tego nie możemy się dać sprowokować. Dlatego jak jesteście tu, żeby się modlić, to zachować całkowity spokój. Modlić się spokojnie, bez krzyków i trwać w spokoju. Bo gniew męża nie wykonuje sprawiedliwości Bożej. Pokojem się zwycięży. Zachować pokój. Jak ktoś widzi, że się zagrzewa, niech się odsunie od mikrofonu, niech podejdzie do domu, a kto gotów zachować pokój, niech będzie. Trzeba się modlić w pokoju. Pamiętajcie.
najczulsza smutek ziemi, cierpi razem z dziećmi swymi. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza, Częstochowska. Matko Boska, Królowo Polska, Rączki jakieś sobie. rodziców.